A mhuintir Lehane, Margaret, a chlann, a deartháir Peadar, a dhaoine uaisle. Tá buillí tubaisteach an bháis ag titim go tiubh ar anuas. Bliain ó shin b'é Dónal Ó Liatháin a cloígh i dtreasaibh éaga, trócaire Dé dá anam agus solas an t-aon do ar neamh. Rugadh agus tógadh é i gceartlár Chúil Aodha. Bhí sé d'ádh air gur chaith sé a óige i gcomhluadar a sheanáthar cosúil le Amhlaoibh Ó Loingsigh agus mórán eile dá leithéidí nuair a bhí an Ghaelainn agus an Gaelachas go flúirseach. Is uathu san a d'fhoghlaim sé le flosc na seanráiteasaí, na seana-phaidreacha breátha, an mairnéalach seanda, na scéalta Fiannaíochta a thug dó milseacht labhartha agus leabharthacht líofa. Bhí a mháthair Cáit agus a uncail Pádraig i mbun scoil i gCúil Aodha nuair a bhí Dónal ar scoil ann. Óna choinnibh sin úire agus bláth ar an dteagasc a bhí á fháil aige, ní hamháin ar scoil ach sa timpeallacht, ní lá fós é. Óna athair thug sé leis tréithe luachmhara praiticiúla, pioca seilf a chrochadh ar fhalla, inneall níocháin a chur in áit, phréamhaigh aon chraobh nó phlanda a chuir sé ar fás. Ní raibh a shárú le fáil chun rothar na háite a choimeád ar an mbóthar nó inneall gluaisteáin a bheadh teipithe a chur ag gluaiseacht arís. Ach agus níorbh aon dóithíne leis lá a chaitheamh ag baint móna nó á crochadh sa phort. Dea-chomharsa gan teorainn lena thréithe. Tá toradh a chuid saothair le feiscint agus le clos againn anseo anocht. I ndrámaíocht, agallaimh bheirte, lúibíní agus ina chuid filíochta. Bhí éagsúlacht mhór ina chuid filíochta agus do nocht sé a smaointe agus a shaol ins na dánta. Bhímís i gcónaí ag Bhímís i gcónaí ag tnúth le píosaí aeracha uaidh ag an Dámhscoil agus agus an cuireadh a chuirfeadh sin ins na trithí agus go deimhin féin bhaineadh sé féin ana-shult astu chomh maith. Ba chaoin, ba chaol, ba líofa léir do scaoilfeadh dréacht le dán dúinn, a bhuí le gaol snoite séimh is cruinneas, le cruinneas céime is ceardaíocht. Beannacht Dé le Margaret, a chlann agus clann a gclainne, a dheartháir agus lena chairde. Ár nguí go dtéigh le díograis cléibh dár nDónall séimh d'fhág sinn, go raibh dínn dáréag i ríocht na naomh a gcuireann Dé is a Mháthair. Anois, do scríobh sé féin caoineadh dá dheartháir Colm. Bhí cúigear dearthár ann agus táid go léir marbh anois ach amháin Peadar. B'é Colm an chéad duine a fuair bás, an duine ab óige. Colm. Mar an fharraige an bhliain is na míosa ina dtonnta ag briseadh in aghaidh faille ag trá uainn siar suaimhneach, mar an abhainn an bhliain ag sní léi go réidh tré fhoinsí luachra ag lúbradh thar easa is móinéir. Bláthaíonn an crann úll i mbun mo ghairdínse nuair a thagann an uain i mí Béasach, Bealtaine. Tagann bláthanna ar na prátaí díreach sula n-aibíonn siad, a thabharann fómhar flúirseach ábhar sonais dár sinsir. An salán ag sní thar doras, cúr bán catha os cionn sléibhe. Cé tú as baile, chonac leatsa i gcomhthaidhreamh na samhlaíochta. Dod sheoimrímse, dod sheoimrínnse im aigne, théinn go minic ar chuaird oíche chun do chomhluadar a bhlaiseadh i soineantacht na leanbhaíochta. Mhúch an bás na soilse geala, bhíodh an tseomra agat síoraí, tost an gáire, bhíog an aisling, d'fhás an doircheacht im thimpeall. D'fheoigh an dubh im ghairdín, ní raibh aibiú dlíte dóibh, dhóigh an sioc mo bhlátha, d'fhág mo chrann úll dearóil. Tá mo tá mo bháidín fós ag seoladh, tá an abhainn ag slí léi síos, ach na tonnta thiar ag briseadh, ní fheicfimid leatsa choíche arís. Now, An bhliain deireanach go raibh Dónall ag an Dámhscoil sin 2007, bhí Peadar aige ar an gcuireadh ach ní léifidh mé an chéad dá véarsa ach ceapaim go bhfuil na véarsaí seo an-oiriúnach. Now. Seo an tríú véarsa, Is fada riamh ó ghaibh an triúr rí sin na dtrí ríthe you know Nollaig bheag you know don Nollaig bheag a tháinig i dtreo an stábla mé. Mar oilithrigh ag tóraíocht na haislingí go bhfuair Slánaitheoir an uile ní i mBeithil in ucht Mhuire in ucht Mhuire bheannaithe. Is oilithrigh uile sinn ar an saol. I ngleanntán dúch deorach na beatha, ach sinn dallta ag an loinnir neamhbhuan a scaipteann ó gach clúid is gach cearn. Tá an daonnaí bocht lag agus claon, is géilleann ró-éasca do chathuithe. Ní seacht n-uaire a thiteann sa ló ach breis is 70 n-uaire 70, ach an leanbh ina shuí sa mhainséar, Lena bhás, dhein leorghníomh 'nár bpeacaí, rianaigh bóthar an tslánaithe dhúinn lena theagasc ar Loch Gaililí. Agus ansan deireann sé ag an deireadh, agus ba cheart dúinn saghas cuimhneamh air, go bhfuil sé saghas a rá linn go bhfuil áit eile romhainn agus go bhfuilimid you know saghas gan bheith brónach. Mar sin, caitheadh uainn fallaing an bhróin, bíodh áthas is lúcháir inár gcroí, Níl ann ach macalla an aoibhnis atá romhainn sa bheatha síoraí. Go raibh maith agat.